Сайаҕар сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, бу киһи дьыл кэмэ уларыйдаҕына ханнык баҕар хаһаайка дьиэтин ис-тас бараанын уларытыан тугар тупсарыан баҕарар диэн онтон сайыҥҥы кэмҥэ хайдах эрэ туора дьэрэкээн дьүһүнү киһи дьиэтигэр баҕарар. Онон бүгүн биһиги бүгүҥҥү биэриибит ыалдьытын кытта Анна Васильеваны кытта дьиэ мебелин хайдах гынан уларытыахха, кырааскалыахха хөп хөбүн көрдөрүөхпүт эһиэхэ. Дорообо. Дорообо. Анна, дьэ, биһиги бу кырааскалааһыҥҥа тохтон саҕалыыбытый, тугунан туттабытый? Мин Анна диэммин, бэйэм визажиспын. Туох хоббим буоллаҕына бу мебели краскалыыбын, Уопсайынан киистэлэринэн үлэлиирбин наһаа сөбүлүүбүн. Истиэнэни кырааскалыыбын, таҥаһы кырааскалыыбын. Миэнэ барыта кыраасканы кытта уонна киистэлэри кытта сибээстээх. Ол хаһааҥҥыттан кэбдээн сүрүн дьарыгын оччоҕуна Мин сүрүн дьарык сүрүн дьарыгым визажиспын. Үөрэхпинэн буоллаҕына учууталбын, английскай тыл учуутала, уонна экономическай туох үөрэхтээхпин. Үлэлээбитим буоллаҕына мин стюардессанан. Онтон кэргэн тахсан бараммын оҕоломмутум, онно олорбутум. Онно ол олор, атын летнай үлэттэн барбытым. Онно олорон эрэммин уруккаттан вообще баҕарар этим визажистка үөрэниэхпин. Онно ол оҕолорум школаҕа барбыттарын кэнниттэн визажист курстарыгар үөрэнэ барбытым. Онно онтон ыла үлэлии сылдьабын. А то бу покрасочнай үлэлэри мен буоллаҕына пандемия кэмигэр саҕалаабытым. Аха, дьиэбин маннык тупсарыахпын баҕарбытым, уйуу тигин оҥоруохпун баҕарбытым. Онно маннык курска үөрэммитим, наар видеолары көрөр этим, онон хаҕалаабытым. Дьэ, туохтан хаҕалыыбытый биһиэхэ туох нааданый? Миэхэ буоллаҕына бу маннык столик баар. Бу бэйэм эмиэ оҥорбутум. Тугунан оҥорбуккунуй? Бу атахтарын хантан ылбыккыный? Бу атахтара буоллаҕына Билмаркам атланаллар, балясиналар бу дьигинэн. Аха, ону мин маннык эрбээн бараммын, ылан клейдэтэлээн кэспитим. Бу столешница эмиэ буоллаҕына Уһун атланар, ону эм Аха, быспытым. Аха, клейдээбитим. Атахтарын краскалаабытым. Маҕан красканан столешницатын буоллаҕына лааҕынан бүрүйбүтүм. Бүрүйбүтүм. Туох лааҕый? Хата хуох лаах баһалаах. Ти түргэни курар. Бу маннык лаах. Гаппа диэн. Аха. Бучуй баайлаахтар бу манныгынан бүрүйбүтүм. А то уже ыраатта гыммытым. Эргэрбит. Эргэрбит. Аха, лааҕайым барбыт. Ол иһин саҥардаары бу бүгүн маны краскалыахпыт бу столигы. Лаах үрдүнэн краскалыыбыт дуо эбэтэр мантыйбытын? Биһи билигин бастаан мин сууйдум үчүгэйдик бу столешницаны шлифовкалыахпыт, обезжиривайдыахпыт, онно краскалаан киирэн барыахпыт. Ол аты эргэ мебели саҥардарга үс түһүмэх таах буолар эбит дии. Чэрэн шлифовкалаан саҕалыахха. Ото шлифовката хорох дьоннор били үрдүнэн краскалыыллар дии. Ол онно үчүгэйдик иҥмэт. Иҥмэт, аха. Бу маннык шлифовочнай туохтар атланаллар строительный, аха, строительный маҕаһыыннарга. Бу зернолара диэн туох буолар, хорохтор, хорох шлифовка кругтар туох буолаллар. Улахан зернолаах, уонна бу совсем мелкая. Бастаан Бастаан улаханнан гынабыт биһиги. Ага, основной дилаҕын хайыбыт. Онтон бу завершение буллаҕына бу самай мелкайна. Ага. Это меха берен. Ага, иккен гыныахха. Таах мээнэ маннык аалын киирэн барар. Бу лааҕын хайыбыт. Ата хуох сынабыт диэххэ сөптө. Ата махан таһаарар булахпыт сибээс. Махан таһаарабыт. Махан таһааран баран, дьэ онтон краскалыыбыт. Онно краската үчүгдүк уже иҥэр буолар, кыстар буолар. Бу остуолу где-то 4 сыл анараа сигэр оҥорбутум быһылаах. Маны туохха туттаҕыный холобура ханан Бу буоллаҕына бу прикроватный столик. Манна светильник турар, сибэкки турар, кинигэлэрбин игин уурааччыбын. Телефоҥҥун уураҕын. Телефоммун уурабын, аха. В общем, тумбочка көрдөөбүтүм. Оны хатаан булбатаҕым тумбочка. Бу маннык үрдүктээх. Мас үрдүктээх. Аха. Ол иһин бэһэм оҥорорго быһаарыммыта. Онно өссө биир столик баар ол эмиэ турар. Сибэкки. Аха, сибэкки уурар. Эмиэ итинник төгүрүк столешница ылбытым. Онно готовай ножкалары ылан хайаабытым крепигуммутум. Ото бу мебельбит столешницабыт атахпыт сыаналара түһэтилэрин Ой, олох наһаа ыарахана суох этэ. А так точный сыанатын хайаабаппын өйдөөбөппүн. Биирбинэн холбура бис наһаа хойун курдук этэ баһалаах. Ылан көрдөххүнэ бу үс тыһыынчалаах остуол буолан тахсар кырааскалаабытын, улахан холор билин үс тыһыынчаҕа киһи олох боростуой туохтан турар тумбочканы эралар булаан дии көрөн онтон бэйэн оҥордоххуна мантыкайын өссө Онно бу бэйэн баҕаҕынан бэйэн баҕабынан өҥө даҕаны дизайна даҕаны Опсайынан мин маһын хаа үрдүүбүн. Аха. Били обычно чааһынай дьиэҕэ маһынан хайааччылар дии. Аны уллаана мин бу дьиэбэр эмиэ маһы туттабын. Ити истиэнэбэр иин туох хайаабытым? Речный истиэнэ оҥорбутум. Отон бу аны дьиэтигэр көрдөххүнэ, кыдьыктаҕына кини бу айылҕа дьүһүнүн сөбүлүүрэ көстөр. Дьиэтигэр олус элбэх краската бу сиэкилэтин дьүһүнэ, саалатыгар эмиэ бу айылҕа дьүһүннэрэ хайыллар киһи таас дьиэҕэ маннык хайдах эрэ айылҕа тыына баар. Мас натуральность сылааһы биэрэр. Туохтарылабыт? Кыра шлифовка. Кыра шлифовкаларылабыт. Бу маннык мелкайдар. Бу завершающий дии. Аны эмиэ маннык аалабыт. Дьиэ кэргэниҥ көмөлөһөр да бу мантыгайгыр өйүүр да кырааскалаһар иһин да? А? Дьиэ кэргэниҥ кырааскалаһар иһин да оҕолорун онно көмөлөһөллөр да? А, суох. В основном бэйэм оҥорорбун сөбүлүүбүн. Кыра киистэнэн үлэлии сатаан баран улахан киистэҕэ көстүннэ. Аха, оннук курдук. Улахан киистэҕэ барта миэнэ киистэ. Эбит диэн королева кистей диэн биир клиенткам хайаабыта. Диэн ааттаныаххын сөп диэбитэ. Потому что хартыына да уруһуйдуубун. Уруһуйдуурбун вообще сөбүлүүр эбиппин. Краскаларынан уонна туттарбын. Худуоһунньук үөрэҕин суох буллаҕа ини? Суох, худуоһунньук үөрэҕин суох, но кыра сылдьан уруһуйдуурбун наһаа сөбүлүүр этим. Онтукай хас сааскара оҕото таҕыста ол лааппытын кэмтэн булаан үлэлээн Аха, антон бу визажистан бараммын ити бартанник хайаабыта. Аха, саҕаламмыта. Вот. Оннук. Маннык Таҥаска кытта уруйдуубун. Аха. Краска арааһын, кистэ арааһын бардым. Аха, туох арааһын бардым. Кистэ бөҕөтө баар. Арааһына кистэ. Били таһаны дьиэлээх дьоннор билигин де мебеллэрин краскалааһыннара, саҥардыылара хааланар. Хим биир ханна сылын аайы киһи уларытыан баҕарар диир Аха, мин онно эмиэ оннук хайыбына Наһаар тугу эрэ уларытыахпын баҕарабын биир биир кэм наар биир турдаҕына хайда эрэ хайыыбын. Онтон ноҕор бу остуолун миэстэтин уларыттаххына тугу уларытар? Бу бу остуол эмиэ краскаламмыт остуол. Бу турар. Хаһан краскаламмытай буолла саҥа остуол курдук көстөрдү. Где-то балтараа сыл им буолла быһылаах. Под дерево курдук этэ Аны мен бу маннык ылан маннык өҥүнэн терракотовай өҥүнэн хайаабытым. Алыс үчүгэй көстөр. Краскалаабытым. Онно билигин былааммар туох баар стенкабын краскалыахпын баҕарабын. Уай, улахан үлэ дии. Улахан үлэ, аха. Кып-кыһыл өҥүнэн краскалыахпын баҕарабын. Бу обезжиривайдыыбыт билигин бу столешницабытын. Тугунан обезжиривайдыыбытый? Атын мин обычно водканы туттабын. А так спиртом хайыылар. Ага, ылан обезжиривайдыыбыт. Биир хостотобут. Ага. А то блин өссө биэхпитин да Таһамай били үлэтэ бу баһалаахтыы туга шлифовката. Да, шлифовката. Онтон хаамай били киһи эн оттон эйиэхэ уруһуйдьут киһиэхэ. Да, миэхэ олох туох курдук, медитация курдук. Ага, краскалыырым. Наар тугар краскалыхым маҕар хадьырбаалаан да? Да, да, оннук. Краскалары. Ыпыраас буолла. Маспыт саҥарда түстэ. Маннык. Аны билигин буоллаҕына мин бу манныгынан краскалыахпын баҕарабын примерно. Аха бу маннык өҥү талбытым. Ону маннык туохтаахпын краскалаахпын. Бу делюкс диэн краска мебель и дерево. Аны билигин краска оҥоруоҕум, колердаан бараммын буккуйуоҕум. Бу краска буллаҕына мебель дерево диэн булааны туохха бассыан хөптүтү ааҥҥа, подоконникка ким? Туох мебель и дерево диэн ааннарга бу маннык ааннарга бассыан хөп. Пластикка буоллаҕына бассыбат. Пластикка буллаана бу маннык краскалар бассаллар. Бу Дая Заворохина атылыр, чөбай краскалар. Мирабелла диэн баар. Аха, Дая Заворохина биһиэхэ ыалдьыттаабыта, краскаларын билэбит. Ол кини бу краскалар, аха. Ол оннук. Онно мебель и дерево бу в основном ча оннук Бу манна оччоҕуна биһи дьүһүммүтүн буккуйабыт. Аха, билигин хайыахпыт, колердыахпыт. Бу делюкс диэн красканы хайҕыыллар ахан дии. Мебель да краскалааччылар. Үчүгэй краска. Мин эмиэ сөбүлүүбүн. Мебель и дерево диэн баар, полы и лестницы диэн баар. Аха, уонна окна и двери диэн баар. Мин ол краскалары бартын туттубутум. Үчүгэй краскалар. Атын обезжиривателлээтибит, оны туохтаабаппыт да биһиги. Бу иннинэ били грунтовка. Грунтовка диэ. Бу краска уже грунтовкалаах. Бэйдэ грунтовкалаах. Бэйдэ грунтовкалаах. Ол иһин сразу краскалаан киирэн барабыт. Ээ, үчүгэйбит. Ага. Кэтэспэппит. Кэтэспэппит. Ото маннык сакааска иһин краскалыын да мебели? Биирдэ да краскалыы иликпинэ. Аха. Оттон ким эрэ краскалтыын баҕарар буоллаҕына краскалыахпын сөп. Ити буллаҕына бу розовай дьүһүнү бэйэн таһааран ыраҕын да? Аха, бэйэм таһаарабын бу. Ото онон тоҕо туттубатыбытый? Ол онон диэ. Мин буоллаҕына бу туоҕу по ткани хайыахпын баҕарабын сөп. Көрөххөйүн эрэ бу краскабыт колер диэн буолла дии. Дьүһүн биэрэр. Акриловай Акриловай красканы бу делюкс краскатыгар куттахха эмиэ бассар эбит. Анаан-минээн бу краска диэн буолбатах. Эн маны араскыта таҥаска эн туттарыҥ буолуо да? Бу маны бу таҥаска туттабын. Ол иһин харыстыыбын. Аха, так бу маҥан краскам элбэх оҕус бар, ол иһин бу манан хайыахпын баҕардым. Антыйбыт инник розовай буолан таххар. Аха, бу примерно буолла. Көрдөрө хайың эрэ? Оруолу буолла дии. Ол таҥас Тоже примерно мин краскалары Сүөгэй курдук кыдьык дьүһүнэ оннук Итиннэ, дии. аха. Отонноох сүөгэй. Эй, күрчэх курдук Аа, дьүһүнэ. күрчэх курдук дии. Аха. Кып-кыратык хойуу буоллаҕына туох эбиэх көһөпүтүннэ өссө уу кып-кыратык эбэҕин. Арыйда били маннык үчүйдүк хайыырын курдук, били халтарыйарын курдук. Аха. Мин уже били колеровканы егин примерно по цветам уже бартын үчүйдүк хайыбын. Билэбин талабын, табабын диэххэ. Дии баҕарбыккынан олох маны төһө күскэ батыргын кытта билэҕин быһалаахта. Вот это визажка даҕаны эмиэ барыта били туох работа работа с цветом бытта. Өҥү кытта үлэлиир Тиэни буккуйаҕын, тон эбэр Тон эбэргэр эмиэ бартын хайыр буллаан дии. Табыаххын наада клиент деген туоҕун кожатыгар. Маннык. Көрөөччүлэрбит биһиги ыйытыылаах буоллаххытына манна суруйуоххутун сөп, биһиги быһа холбонууга үлэлиибит. Аннаҕа ыйытыыларгытын, баҕа санааларгытын суруйуоххутун сөп. Чэ, бэлэм буолла. Бэлэм буолла. Тугунан кырааскалыыбыт? Валигынан кырааскалыыбыт да? Валигынан кырааскалыахха сөп, киистэнэн кырааскалыахха сөп. Киистэнэн кырааскалыахха чөөр буолла. Аха. Киистэнэн да кырааскалыахпыт. Кистэтэ элбэҕэ, көрдөрүөххэйин эрэ. Кистэм бу, бу манна кистэм элбэх. Бу мин манна иккилэри таһаардым. Бу тохторуй. А так бу боллаҕына бу дух кистэлэрим. Туох диэххэ сөбүй? Чэ, ну маны таҥас краскалыырбар туттабын. Истиэнэ ити краскалаабытым. Истиэнэҕэ уруһуй оҥорбутум. Ол онно игинчэ бу туттабын. Бу маннык пеналлаахпын. Бу краскам сылдьар бу ткань гиэнэ. Аһаа, бу маннык киистэлэр. А бу маннык мебели краскалыырбар эмиэ элбэх бааллар бу иккини таһаардым. Көрөм. Аха. Бу валиги буллаҕына Бу валиги буллаҕына аха. Түмүгэр оҥороххо сөп буолар. Аха. Онно бу. велюровый валик диэн бу манныгынан краскалыыллар мебели. Бу кистэбит тугу натуральный ворстаах дуу, синтетика дуу? Бу буоллаҕына синтетика. Ага, синтетика. Онто хайдах арахсарый? Бу кистени мин били наһаа элбэх маҕаҥҥа киирдэххинэ араас кистэ баар буолар диэн материала туга ону кини туох уратылааҕай? Бу натуральный уонна синтетическэй диэн ханнык краска ханнык туттухтаах? Натуральный буоллаҕына элбэх тугу хайыыр продуктаны, аха, красканы оборор. Уонна натуральныйга Чэ, визажка, например, хайыыр, үчүдүк хайыыр, растушевкалыыр, хайыыр диэххэ сөп. Онто бу манна бу буоллаҕына туох киистэ? Туох диэххэ сөбүй? Натураль, натуральный с этим полунатуральный дуу хайдах диэххэ сөбүй? Аһара маннык синтетическайдар баар буолааччылар. Олох маннык килэбэчийэ сылдьар сөп. Пластмасс курдук. Аха, пластмасс курдук. Ол олор куһаҕаннар. Олору лаахха игин Туох игин хайыллар. Да, лаахха игин. Ону маннык туох хааллараллар. Аха. Ол иһин оннугу ылбаппын. Эми киистэлэр маннык туох туохтарынан уже көрөн билэбин маннык. Аха, визуально. Тутан хабан. Аха. Биллэр билээди. Чэ, краскалыахха. Ой, хаамай итуга. Астык. Астыга дии. Аха, түһүмэҕэ. Бастаан маны хайан көрүөххэ. Ханна эрэ туох баай дии? Өссө колер эппит киһи дуу Ханна эрэ Маҕан курдук дии. Сырдык курдук эбит. Аха, бу манна аһары хайда эрэ көстүм. Өссө колеры диэхпин баҕарар эбиппин. Атын бу маннык көрдөххүнэ көрөн эрэ холобура туох эп дьүүгүт тахсыбыт курдук. Хойуутугар ди. Онтон маска хаттаҕына мас өссө оборор буллаа ди онно бэйэтин дьүһүнүн биэрэр. Да баҕар курдаҕына тахсыа эбитэ буолуо. Аха, хас да слой оҥордоххо тахсара буолуо. Бу өссө эптим колер. Кыһыл өҥү. Бу мас сааһынан биһиги истэбитин ыытыахтаахпыт. Аха, мас сааһынан ыытабыт. Маннык-маннык иин гыммаппыт. Аха, не гыммаппыт. Биир направлениенан ыытабыт. Бу. Син хайаата ди? Хараҥарда ди? Хараҥарда. Дьүһүнэ таҕыста. Билин краска арааһа наһаа үчүгэй. Аха, бытта. Сыта хоох краскалар уруккулаана холоро күһүн дьиэҕин ремоннанар буллаххына Бартын таһырдьа игин дии. Таһдьа таһаараҕын, салгылатаҕын, ардах түһэрин түспэтин маныыгын, түһэргин наан салапаанынан бүрүйэҕин. Но оскуолаҕа били күһүн иҥин кэллэххинэ туох буолар дии сыта краска сыта олох первый сентябрь кытта билигин Оннук буолар дии. Ассоциациялаах парталары, муостаны Мин урут эмиэ дьоммор мебель краскалаабытым сөп маамалаах эргэ туохтарын кухоннайдарын. Онно буллаҕына оччолорго туох уох этэ. Бу маннык краскалар уох этилэр. Эмаль эрэ баар этэ. Эмаль эрэ баар этэ. Ой, еще эрэйдэммитим. Хайтон син краскалаабыт этим аккуратно. Бэйэм аккуратно аккуратнайбын диэххэ да. Торуһучут дии. Ага. Билиҥҥээҥҥэ дылы турар ол мебель. Аны хайыахпын иһин баҕарабын. Саҥардыаххын баҕараҕын. Аа, саҥардыахпын баҕарабын. Төрөппүттэрин эмиэ маннык туох сыһыаннаахтар да айар үлэ? Аа, төрөппүттэрим суох. Тоҕо эрэ Эйиэхэ бэриллибит. Миэхэ бэрил. Атын мамам урут парикмахердыын сылдьыбыта. Баҕар баҕар киниттэн кэрэ эйгэтигэр баар Аһаа, кэрэ эйгэтигэр аһаа. А так мин бэйэм итинник с детства туохпун, творческайбын. Дьиҥэр саха киһитэ барыта тыгар баар ол. Онтугай хайыннарыахха, хугуннарыахха эрэ наада. Аха. Мин эмиэ инньэ дии саныыбын. Ачыйан тахсан эрэр. Таһара, көрүөххэйин эрэ биһиги Бу хас хос сотуохтаахпытый? Ото билин көрүөхпүт. Хайдах өҥ тахсарыттан. Дьиҥинэн дьэ ножкатын игин эмиэ атын өҥүнэн краскалыахха сөп. Бежевый. От күөххэ манна бассыах курдук дии. Манна туохтарбыт ыйыппыттар, көрөөччүлэрбит ыйыппыттар. Туох диэбиттэрий? Бу краскалары хантан ылаҕбытый диэбиттэр. Уонна мебели аҕалан биэрдэхпитинэ краскалаан биэриэн сөптөө диэбиттэр. Оттон кыра соҕус мебеллэри краскалыахпын сөп. Тугу аҕалыахтарын баҕаралларый? Отут кыра оҕус булан ха истиэҥкэни орону аҕалбаттар. Бытта. Аха, краскаларын биэриэхпин сөп. Краскалар буоллаҕына мин туохтан ылабын? Малер X ЭКТ диэн Пушкина бааллар. Тугиска көдьөөтөххүтүнэ булуоххут. Пушкина уонна Пояркова баар маҕаһыыннара. Как раз бу маннык краска кинилэргэ атланар. А онно өссө туохха баар строительный рынокка методылар бу маннык красканы хаҥас зданияҕа бастакы этээскэ. Атын, атын краскалары буллаҕына бу Дайеттан ылбыт краскалары Мирабелла диэн краскалар. Бу буллаҕына манна биир кыыс атылыыр этэ, ол киниттэн ылбытым. Көрүө аны бу биһи хоттубут дии онно буллаҕына иккис хоспутун тута хотон биһиэхпитин сөптө куурдубаккабыт эрэ. Отон кыратык хайаан баран кэтэһэн баран хайыахха сөп дигинэн. Но мин аһараны кэтэспэккэ чэ кыратык хаптаҕан то краска инньэҕинэ уже сотон киирэн барабын. Бу буллаҕына маспыт туга таххар эбит дии? Аһаа. Хараҕа. Аһаа, тахсар. Отун маны маннык хаста слой гыннахха тахсыбат. Отон көстөр да буллаҕына Аһаа, көстөр да буллаҕына мас буоллаҕа дии. Аһаа. Пластмасс курдук буолбат буллаҕа дии, заводка оҥоһуллубут туох курдук. Остуол курдук. Уонна бу Ханнык өссө красканы кэпс... А, бу краскалары буллаҕына туохтан ылбытым? Вайлберстан. Декоратор диэн краска, декор мебель творчество диэн. Эмиэ бассар. Мин буоллаҕына пластигы краскалаабытым, үчүгэй баайдык краскаламмыта. Туох маннык бижутерия уурар шкатулка диэххэ сөп да пластиковая, ону краскалаабытым бу красканы. Наһаа буоллах көрүҥ бу аҕыйах мүнүүтэ иһигэр бэт судургутук киһи маннык тугун сырдата түһүөн сөп эбит. Аха, мебелин. Холоро көстүүтэ уларыйа түстэ, онно маннык кып-кыра даҕаны пятнышко бэлиэ дьиэҕэ маннык тугу биэрэр дии атын сырдыгы, хадараах киһи хараҕынан уларыйыыны, настроение сразу сразу көтөҕүллэр. Онон туһанаарын бэрт боростуойдук краскаланар эбит. Бастаан сууйабыт, сутобут, шлифовка инник туохтары ылабыт, аалабыт, ыраастыыбыт, жирын обезжиривателинэн хотобут, сыатын арыытын ылабыт уонна маннык краскалаан кэбиһэбит. Реновация диэн бу реновация ол аата мебели хаҥардаҕын эргэ мебели Саҥа оҥороҕун. Онтон бу маннык холобура биһи билигин тугу ити лааҕы шлифовкалаатахпыт дии. Арай бу иккистээн маны атын дьүһүнэн эһиил краскалыахха баҕардаххына мантыйабытын хайдах гынабытый? Үрдүнэн хотобут дуу эбэтэр Үрдүнэн да хотуохха сөп. Кроющий үчүгэй туох буоллаҕына, краска буоллаҕына, эмиэ итинник шлифовкалаан баран. Улахан мебели буоллаҕына Мин улахан мебели пока краскалыы иликпин сөп. Улахан мебели буоллаҕына обычно шлифовальнай массыынанан хайыыллар. Эргэ мебели били эргэ краска. Халыҥ лаахтаах. Халыҥ лаахтаах, краскалаах буоллаҕына прямо маннык шлифовальнай били машинка баар бытта. Ол онон бартын маннык краскатын хайыыллар. Хоннороллор. Хоннороллор. Аха. Бу үрдүнэн биһиги хайабаппыт, лаахтаабаппыт и маннык хатар онон турар. Туга сууйарга, хоторго туох Үчүгэй. үчүгэй. Манан валигынан хайаан көрөбүт да, тэҥнээн көрөбүт да хайдах буоларын? Валигынан да? Бу иһин хайдара сураһаннаах курдук дии. Ото мас туга булла дии, сааһа булан булуо дии. Манан өссө хайда эрэ тохтор бааллар эбит. Үс хос сотуохха быһалаах сырдык дьүһүнү туттар буоллаххытына. Ото бу үрдүгэр краскаламмыт үрдүгэр уруһуйдуугун дуу худуоһунньук киһи быһыытынан? Аа, уруһуйдаан. Мин кинэ кухняҕа турар туох ылбытым. Тимир этажерка диэххэ сөптө. Ол ону краскалаабытым металлическай. Уонна трафаретынан уруһуй түһэрбитим. Кыраһыбай баайтык маннык көмүс өҥнөөҕүнэн. Или бэйэм эмиэ уруһуйдуохпун сөп. Кэрэ. Минута. Короче, Сардана бу уже манна бука валикка барта биир. Аа, чүй бай буолла дии. Ha, бу түмүгэр хайан да валигынан тутуохха наада эбит. Тэбистен буолар. О, тупса түстэ дии. Мин валиктан көрөбүн. Хайан көр тохтоо билит. Оннукка. Гынан көрөр. Үчүгэй. Красота буолла дии. Олох красота буолла. Олох хайыына хай. Курдохсун үрдүгэр. Эстетическое наслаждение лабын. Тугу эрэ маннык. Настроениең көтөҕүллэ түһэр. Аха. Тугу эрэ оҥорон бараммын результатын көрдөхпүнэ. Ото маннык көрөҕүн уонна өссө атыны тугу эрэ краскалыхым баран кире бараҕын дии. Аттыгар турар мебелгин. Да, да, да.